Ginoo sa inyo kasing-kasing. And God will bless you all. Madamo gid nga. Salamat. Ang malantaw ako sa ila. Muna Sir Ariel ang kwarta. Huwag sila magdulo pagpangabuli, hindi simple, no? Para na sa hampang-hampangan. Ang ginapanaton sa ato nga pagpangabuli. Ang inyong panag-ipon dunay kalambuan. Pagkabuhay ka mga boto nga tayo mga mahal na Ginoo. God bless sa inyo. Okay, so salamat gid. Tama-tama gid tayo gid ang imo nalangalan. Pero salamat gid share sa imo nga effort sa pag-share. Okay? Amoy ni ang pagka luwas na naghahatag, sino ang makapakot sang sulod sa dako-dako ang regalo? Ha? Kasi kaagin putos pagin sa fucking tip. Siguro tama gini ka ihado ka ihada. Ako, Daghang salamat nga nakakatitip mo sa layo to. Actually mo dire. Sa akong mga pag-isahan, nagyan ko ulit sa pangahoy.